Ua ntej nej yuav mus saib, thov pab kuv like, kuv share, kuv subscribe, txhawm kom peb muaj lub dag zog ua mus ntxiv. Zoo hnub zoo hmo kuv yeej tseem nco txog koj. Wb nim sib tso los tag ntuj no los kuv tseem nco txog koj. Zoo hnub zoo hmo kuv nrog luag nyob. Ab, Dej Ntshiab, kuv nim hais tias ua li cas kuv tsis muaj peev xwm yuav nqis tau rau hauv nruab tim txwv li. Tiam sis mas tam sim no kuv twb tuaj txog nruab tim txwv lawm, tiam sis mas kuv ho tsis muaj txuj muaj ci, es kuv yuav mus nrhiav koj rau qhov twg? Koj nyob rau qhov twg no? Tam sim no kuv twb tuaj txog nruab tim txwv lawm. Kheev lam muaj txoj moo es kuv ho tau ntsib koj ib zaug. Txawm hais tias ntsib ib zaug xwb los kuv yeej zoo siab heev li os. Es koj nrog luag nyob zoo hnub zoo hmo puas npau suav pom kuv? Es koj puas tseem tu siab rau kuv? Txij li hnub wb sib tso tas no, es koj puas tseem khuv xim txog kuv? Kuv txoj kev zoo puas muaj rau koj thaum koj nrog luag nyob? Nuj Txeeg, yog koj tiag los sav? Nkauj Seem, yog kuv kawg los mas. Ua li cas koj nyob rau hauv nruab tim txwv no thiab? Npawg Nuj Txeeg, tsis tau qhia rau koj paub, tus ntawm no yog kuv tus poj niam. Kuv tus poj niam no kuv kuj coj saum yaj ceeb los thiab. Tej zaum nyob rau saum yaj ceeb neb kuj sib paub lawm thiab os. Yog kawg los mas, wb kuj sib paub thiab os. Peb kuj nyob koom zej koom zos ua ke thiab os. Txeeg, kuv twb los nrog koj nyob rau nruab tim txwv no ntev lawm. Zaum no Nuj Txeeg tuaj txog rau peb nruab tim txwv no lawm ces kuv muaj lus ntau tsav ntau yam xav nrog nws tham, es koj mus ua ntej ib pliag kuv mam li lawv qab los. Ua li los mas Seej Yees, yog hais tias nej nyob ib zej ib zog xwb ces tej zaum koj yeej muaj lus ntau xav nrog Nuj Txeeg tham thiab. Yog li ntawd neb muaj dab tsi los neb kav tsij tham mas. Nuj Txeeg, wb tsis tau sib ntsib ntev lawm, koj puas tseem noj qab nyob zoo thiab os? Nkauj Seem, kuv tseem nyob li qub xwb os. Kuv xav hais tias ntshe koj tseem nyob rau saum yaj no. Qhov tseeb tiag lawm koj twb los mus ua neej nyob rau hauv nruab tim txwv no lawm los? Yog los mas Nuj Txeeg, nyob rau saum yaj ceeb koj twb tsis xaiv kuv. Yog li ntawd kuv thiaj li ua ib siab los ua lub neej kaw rooj nti nyob rau nruab tim txwv no lawm. Nkauj Seem, txawm koj los ua lub neej nyob rau hauv nruab tim txwv no lawm los nws yeej yog ib qho zoo thiab. Hais txog li ntawm koj thiab kuv wb, txawm yuav nyob rau qhov twg los ntshe yeej tsis yog wb txoj koob txoj moo. Yog li ntawd, wb yeej yuav tsis muaj hnub uas tau los nyob ua ke os. Txhua tsav txhua yam no yeej tsis yog tim koj los yog tim kuv, tiam sis mas yeej yog wb txoj koob txoj moo, yeej tsis yog txij yog nkawm. Yog li ntawd, koj tsis txhob tu siab mog. Nuj Txeeg, kuv yeej paub hais tias wb yeej tsis yog ntawm txij ntawm nkawm. Txawm hais tias kuv yuav ua zoo npaum li cas rau koj los thiaj li tsis muaj nuj nqis, koj thiaj li tsis xaiv kuv. Kuv xav hais tias ntshe koj yuav tau ib lub neej zoo lawm, xav tsis txog hais tias koj lub neej yuav zoo li no thiab xwb. Lub neej tiam no kuv yeej cog lus rau kuv tus kheej hais tias kuv yuav tsis ntsib koj ntxiv lawm. Xav tsis txog hais tias hnub no koj tseem rov qab tuaj txog rau nruab tim txwv no tseem rov tau ntsib koj dua thiab. Nkauj Seem, hais txog li ntawm kuv lub neej ces kuv tsuas yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag xwb. Kuv yeej paub hais tias kuv lub neej yeej yuav mus tsis kawg mog. Kuv tus poj niam los tso kuv tseg lawm thiab. Tiam sis mas tej no koj tsis txhob los mus quav ntsej txog kuv os. Koj tau lub neej zoo lawm, yeej meem ua koj lub neej mus kom kawg. Ib tug neeg zoo li kuv no ces txawm yuav mus qhov twg thiab nyob li cas los kav liam. Qhov kuv tuaj no tsis yog kuv yuav tuaj kom ntsib koj, Tiam sis vim yog luag tuaj thov txog kuv dag kuv zog lawm, yog li ntawd kuv thiaj li tau tuaj pab luag xwb. Koj tsis txhob txhawj, tom qab uas kuv rov qab mus lawm ces tej zaum wb yeej yuav tsis tau sib ntsib mus kom tas tiam neej no li lawm os. Nuj Txeeg, kuv yeej paub hais tias tam sim no koj lub neej zoo li cas lawm. Tsis tag li ntawd los kuv yeej paub tias koj tus poj niam nyob rau qhov twg lawm, tab sis kuv yeej tsis qhia rau koj paub kiag li, vim hais tias nyob rau saum yaj ceeb koj twb tsis xaiv kuv. Koj puas paub hais tias koj ua rau kuv chim siab npaum li cas? Yog li ntawd txawm hais tias kuv tsis tau koj los kuv yeej yuav tsis pub kom koj tau lub neej zoo thiab yuav tsis pub kom koj tau lub neej kaj siab kiag li. Txawm hais tias koj yuav nco nws thiab nws yuav hlub koj npaum li cas los kuv yeej yuav tsis pub kom neb rov qab tau sib ntsib, thiab kuv yeej yuav tsis qhia kom koj mus nrhiav tau nws kiag li. Kuv tsis ntseeg hais tias kuv cov txuj ci siab tas npaum li no lawm, kuv yuav tsis muaj peev xwm mus pab tau kuv tus kwv rov qab los. Nyuag yawm xob no nws muaj peev xwm kawg li, tseem muaj peev xwm tuaj txhom kuv tus kwv coj mus rau txim lawm thiab. Li cas los zaum no kuv yuav tsum mus pab kom tau kuv tus kwv rov qab los. Me tub, niam yeej paub hais tias koj tej txuj ci tshaj li npaum li cas, tab sis txoj hau kev uas koj yuav mus pab koj tus me kwv muaj kev phom sij dhau lawm. Yog li ntawd niam yeej yuav tsis pub koj mus. Niam twb plam koj tus kwv mus lawm, niam yeej yuav tsis pub koj mus ntsib txoj kev phom sij zoo li no, niam yeej tsis xav plam koj ntxiv los me tub. Niam, koj tsis txhob txhawj os. Tam sim no li cas los kuv twb txiav txim siab tas lawm, kuv yuav tsum mus pab kuv tus kwv. Txawm hais tias yuav pab tau thiab tsis tau los yuav tsum tau sim thiaj li yuav paub os. Me tub, yeej yog li koj hais los mas, tab sis yog hais tias koj mus lawm thiab es leej twg ho yuav yog tus los mus yuav koj tus niam ntxawm no mas? Ua ntej koj tus kwv yuav mus raug txim, nws tau hais tias yog koj rov qab los ces kom koj cia li los yuav koj tus niam ntxawm no. Yog hais tias koj mus lawm thiab, tam sim no koj tus niam ntxawm nws tsis kam nrog peb nyob lawm lauj, nws yuav rov qab mus nrog huab tais zaj liab lawm nyob. Ua ntej koj tus kwv yuav mus yuav tau tus nyab no los, nws yog ib qho nyuaj kawg nkaus li na. Yog li ntawd niam los yeej tsis xav plam tus nyab no mus kiag li thiab. Niam, hais txog qhov ntawm koj tsis txhob tseem maj tham li os. Cia kuv mus pab saib puas tau kuv tus kwv tso. Yog hais tias tom qab ntawd kuv tsis muaj peev xwm yuav pab tau kuv tus kwv los txog muaj dab tsi peb mam li tham dua. Ho yog ho muaj txoj moo es kuv ho mus pab tau kwv ntxawg rov qab los ces kwv ntxawg thiab niam ntxawm nkawd thiaj li yuav tau ua lub neej nyob sov siab hlo. Me tub, me tub, koj tsis txhob mus na, rov qab los. Me tub, yog ua li cas koj yuav tsis mloog lus kiag li? Thov lub ntuj lub teb pab nrog pov fwm kom kuv tus me tub tsis txhob ua li cas thiab lauj. Koj txiv, tam sim no koj zoo lawm yog ib qho zoo kawg nkaus li. Koj puas paub hais tias lub sij hawm uas koj los mob zoo li no lawm mas, kuv txhawj xeeb txog koj heev li no na. Koj niam, tsis txhob txhawj os, li cas los tam sim no kuv twb zoo lawm. Txij hnub no mus yeej yuav tsis muaj dab tsi txaus txhawj ntxiv lawm os. Koj txiv, twb yog zoo rau qhov muaj txoj hmoo es me tub ntxawg thiab nyab nkawd ho mus nrhiav tau tus me tub Nuj Txeeg nyob rau saum yaj ceeb tuaj pab tau koj. Yog tsis li ntawd mas xyov peb yuav ua li cas thiaj li yuav pab tau koj li lauj. Yog lawm los mas koj niam, yog tsis muaj tus hluas no tuaj pab ces xyov tsam no kuv txoj sia nws yuav zoo li cas li lawm os. twb yog muaj txoj moo es tub nkawd ho mus coj tau tus hluas no tuaj pab es kuv thiaj li muaj txoj sia nrog nej nyob xwb os. Li cas los tam sim no nws twb pab tau kuv lawm. Nws yog ib tug uas muaj txiaj ntsig. Yog li ntawd, tsim nyog wb yuav tau pauj nws tus txiaj tus ntsig. Koj sim nrog kuv xav soj, wb yuav muab dab tsi rau nws thiaj li yuav zoo? Ab, koj txiv, nws tuaj pab tau koj zaum no lub txiaj ntsig yeej loj kawg nkaus li lawm, kuv los yeej tsis paub hais tias xyov yuav muab dab tsi thiaj li yuav pauj tau kiag li. Tam tsam no ces cia wb sim noog nws seb nws xav tau dab tsi, wb mam li muab rau nws xwb. Koj niam, yog li koj hais lawm los mas, tam sim no wb yeej tsis paub hais tias yuav muab dab tsi rau nws li os. Qhov zoo tshaj plaws ces yuav tau nug nws seb nws yuav yuav dab tsi, wb mam li muab rau nws xwb. Kav tsij mus hu kom tas tej tub tej nyab lawv sawv daws los, es kuv mam li nrog nws tham seb nws ho yuav yuav dab tsi os. Aw, ua li ntawd los mas koj txiv. Zoo heev li, txog thaum kawg kuv kuj sim tau tag nrho cov txuj ci nyob rau hauv lub kov haum no lawm thiab. Zaum no yuav tsis muaj leej twg tawm tsam tau kuv kiag li lawm. Yog ua li cas kuv yuav los mus kawm txuj ci ntev tag npaum li no, kuv yeej tsis nco qab txog Nuj Txeeg kiag li lawm. Zaum no kuv yuav tsum tau rov qab mus ntsib Nuj Txeeg. Yog hais tias nws tseem tsis nyiam kuv thiab kuv tej txuj ci siab tag npaum li no lawm, kuv ua kiag khawv koob rau nws xwb, nws yeej yuav tsum nyiam kuv xwb. Niam hluas, yog ua li cas rau koj lawm thiab? Ua li cas koj pheej niaj hnub niaj hmo tuaj nyob rau ntawm no kawm txuj ci tas li xwb? Niam laus, koj tsis nco qab lawm los? Kuv twb hais rau koj hais tias kuv yuav rau siab tshaj plaws li kom kuv kawm kuv tej txuj ci tiav, kom kuv yog ib tug uas tshaj lij tshaj plaws, kuv thiaj li yuav ua tau txhua tsav txhua yam raws li kuv lub siab xav no ne. Niam hluas, yeej yog li koj hais lawm los mas, tab sis tam sim no koj twb tau kav tsuj lub pov haum zaj lawm ne. Yeej txhais tau hais tias koj yog tus muaj txuj ci tshaj plaws lawm los mas, yeej tsis muaj leej twg yuav ua tau li cas rau koj li lawm os. Tsis tsim nyog koj yuav kawm txuj ci ua hnub ua hmo zoo li no thiab, koj yuav tsum tau saib xyuas koj tus kheej thiab hos. Niam laus, yeej yog li koj hais lawm thiab los mas, tam sim no kuv yeej yog tus kav tswj lub pov haum zaj no lawm thiab. Tab sis kuv twb tsis tau paub tias cov txuj ci ntawm lub pov haum ntawm no ho yuav siv li cas, yog li ntawd kuv thiaj li yuav tsum tau kawm. Yog hais tias kuv tsis paub txog tej txuj ci ntawm no ces txawm hais tias kuv yuav tau kav tswj lub pov haum no los yeej tsis muaj nuj nqis dab tsi li os. Koj tsis txhob txhawj, kuv yeej paub kuv tus kheej zoo hais tias tsim nyog kuv yuav ua li cas lawm. Ua li los mas niam hluas, qhov uas kuv hais koj no tsuas yog kuv txhawj xeeb txog koj xwb. Yog hais tias koj kawm txuj ci tag lawm no ces kav tsij los vaj los tsev thiab, niam thiab txiv nkawd los txhawj xeeb txog koj heev li, thiab tsis tag li ntawd los nkawd muaj lus ntau tsav ntau yam xav nrog koj tham. Ua li ntawd los mas niam laus, koj kav tsij mus ua ntej, tam sim no kuv twb kawm txuj ci tiav tag lawm, tab sis kuv tseem tshuav ib qho hauj lwm yuav tau mus ua. Yog li ntawd tom qab kuv mus ua kuv tej hauj lwm tiav tag lawm kuv mam li los mus ntsib niam thiab txiv nej sawv daws os. Niam hluas Nkauj Ntsuab, yog hais tias koj twb kawm txuj ci tag lawm no ces kav tsij nrog kuv mus ntsib niam thiab txiv nkawd lawm xwb los mas, koj tseem muaj hauj lwm dab tsi yuav mus ntxiv thiab? Niam laus, twb yog hais tias kuv tseem yuav mus ntsib Nuj Txeeg xwb. Qhov uas kuv kawm kuv tej txuj ci thiab qhov kuv mus nqa lub pov haum nyob rau hauv nruab tiv txwv los zoo li no los twb vim yog Nuj Txeeg. Tam sim no kuv twb kawm tiav lawm, yog li ntawd kuv yuav tsum tau mus ntsib Nuj Txeeg ua ntej, thiab tsis tag li ntawd los kuv yeej yuav tsum coj kom tau Nuj Txeeg los mus ua kuv tus txiv xwb. Niam hluas, kuv xav hais tias koj tsis txhob mus cuam tshuam nrog tus tub hluas Hmoob ntawd ntxiv lawm os, vim hais tias nws yog tib neeg ho peb tsuas yog ib co qav xwb. Yog li ntawd koj tsis txhob xav txog txoj kev uas yuav mus yuav nws kiag li. Li cas los nws yeej tsis nyiam koj. Yog li ntawd koj kav tsij los mus yuav tub huab tais xwb yog ib qho zoo dua lawm na. Niam laus, tam sim no kuv twb muaj txuj ci tag npaum li no lawm, txawm hais tias Nuj Txeeg nws yuav tsis nyiam kuv los kuv mam li ua khawv koob kiag rau nws xwb ces nws yeej yuav tsum nyiam kuv lawm. Ho hais txog li ntawm tub huab tais qav kuv yeej tsis nyiam thiab yeej tsis hlub nws kiag li. Yog li ntawd kuv yeej tsis kam yuav. Tab sis mas niam hluas, koj puas paub hais tias tub huab tais Qav nws yeej nyiam koj heev li na? Yog hais tias koj tseem tsis kam yuav nws thiab, koj puas paub hais tias peb tsev neeg yuav muaj kev phom sij no na? Niam laus, tub huab tais Qav xwb kuv yeej tsis ntshai kiag li, tam sim no kuv twb muaj txuj ci tag npaum li no lawm. Yog hais tias nws tsis txaus siab, nws tseem yuav ua li cas rau nej sawv daws thiab, kuv mam li muab nws rhuav tshem mus kiag xwb. Tej ntawm no kuv yeej tsis txhawj kiag li os. Koj tsis txhob hais dab tsi ntxiv lawm, cia kuv mus coj kom tau Nuj Txeeg los mus ua kuv tus txiv tso, kuv mam li los mus ntsib niam thiab txiv nej sawv daws. Ab, yog ua li cas tus niam hluas no es yuav tawv ncauj tag npaum li no? Kuv yeej hais tsis tau kiag li, yog zoo li no xyov kuv yuav mus hais li cas rau niam thiab txiv nkawd li lauj. Niam huab tais, koj kom nyuag yau los ntsib koj, koj muaj hauj lwm dab tsi xav txib nyuag yau os? Nkauj Dub, twb yog hais tias tam sim no kuv tus me tub Pob Tsuas nws twb rov qab los txog vaj txog tsev lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li yuav kom koj mus rau tom huab tais Zaj Liab lawv vaj loog mus raws nyab rov qab los. Ua li los mas niam huab tais, tab sis kuv twb hnov hais tias txiv huab tais Zaj Liab mob mob, es nyab huab tais thiaj li nyuam qhuav tawm mus saib txiv huab tais Zaj Liab lawm no ne. Yog hais tias kuv txawm sim mus raws nyab huab tais ntshe tsis yog ib qho zoo nkauj pob. Yeej yog li koj hais lawm los mas Nkauj Dub, txiv huab tais Zaj Liab nws yeej mob mob es nyab thiaj li mus saib. Tab sis qhov kuv kom koj lawv nyab qab mus no tsuas yog kom koj mus tso xov rau nyab xwb, thiab ib qho ntxiv los kuv yuav kom koj lawv qab mus saib seb huab tais Zaj Liab ho zoo li cas lawm. Yog hais tias nws kheev zog lawm ces koj cia li coj nyab neb rov qab los xwb. Ho yog hais tias txiv huab tais Zaj Liab tus mob tseem tsis tau kheev li no ces koj mam li rov qab los ua ntej, cia nyab nyob kom txiv huab tais Zaj Liab zoo zog rau nyab mam li lawv qab los. Vim hais tias me tub Pob Tsuas nws tseem lawv qab mus pab me tub Zeb lawm. Yog hais tias zaum no nws mus nws muaj peev xwm mus pab tau me tub Zeb ces tej zaum yuav yog ib qho zoo. Tab sis yog hais tias nws pab tsis tau me tub Zeb mas xyov tseem yuav zoo li cas li thiab. Ua li ntawd los mas niam huab tais, nyuag yau nkag siab lawm, nyuag yau mam li mus xa xov rau nyab huab tais. Yog hais tias muaj li cas no los nyuag yau mam li rov qab los mus qhia rau koj. Ua li ntawd los mas Nkauj Dub. Me tub Nuj Txeeg, kuv zoo siab kawg nkaus li hnub no koj tuaj pab tau kuv txoj sia. Yog hais tias tsis muaj koj ces xyov kuv yuav zoo li cas li lawm. Yog li ntawd, koj tus txiaj ntsha kuv yuav nqa, koj tus txiaj ntsig kuv yuav ris. Tam sim no txog caij txog nyoog lawm yuav xa koj rov qab mus rau saum yaj. Yog li ntawd, saib koj xav tau dab tsi, koj hais los, kuv ua txiv huab tais zaj laug, kuv yuav muab rau koj. Txiv huab tais, tsis ua li cas los mas, tsuas kuv ho pab tau koj, es koj ho muaj txoj sia rov qab los nrog poj niam tub se nyob xwb ces yeej yog ib qho zoo heev li lawm. Zaum no kuv tuaj pab, kuv tsuas yog pab dawb pab do xwb, kuv yeej yuav tsis yuav dab tsi os, koj tsis txhob ua kev xav dab tsi mog. Ab me tub, koj pom yeem tuaj pab tau kuv txoj sia, nws yog ib qho tseem ceeb heev li. Yog li ntawd, koj txawm yuav tsis yuav ib yam dab tsi li, kuv lub siab yeej yuav tsis kheev mog. Yog hais tias koj xav tau dab tsi los yeej meem hais los, tsis txhob ua siab deb kiag nawb. Txiv huab tais, hnub no kuv tuaj pab koj, kuv tsuas yog tuaj pab lub siab dawb paug xwb, kuv yeej tsis tau xav hais tias kuv yuav yuav dab tsi li os. Ntawm Nuj Txeeg, koj pom yeem pab tau peb txiv txoj sia rov qab los. Yog hais tias koj yeej tsis yuav dab tsi li ces cia kuv mam li muab nyiaj muab kub rau koj, coj mus civ peev ua koj lub neej nyob rau saum yaj, kom koj yog ib tug neeg muaj nyiaj muaj txiaj, muaj nyiaj muaj kub, es koj lub neej thiaj li yuav tsis txom nyem mog. Npawg Txeeg, nyiaj kub nyob rau saum yaj tsuas yog peb neeg yaj ceeb li kua muag iab kua muag daw xwb, yog li ntawd ntshe kuv yuav yuav tsis nyog mog. Pawg Nuj Txeeg, yog hais tias nyiaj kub los koj tsis yuav, ces cia peb mam li muab nyuj muab nees rau koj, koj coj los mus chiv peev ua koj lub neej, koj thiaj li yuav tsis txom nyem mog. Pawg Ntxawg, nyuj nees los nyob rau saum yaj ces tsuas yog vij sub vij sw, vij sub vij npog xwb, kuv yuav tsis yuav mog. Me tub, nyuj nees los koj tsis yuav, nyiaj kub los koj tsis nqa, yog li ntawd koj yuav yuav dab tsi tiag? Koj pom xeeb pab tau kuv txoj sia, yog li ntawd koj yuav tsum tau yuav ib yam dab tsi twg kuv lub siab thiaj li yuav kaj pob. Yog koj tsis yuav kuv ib yam dab tsi kiag li, ces kuv mloog tau hais tias nyob rau tiam no kuv tshuav koj nuj koj nqi, ntshe kuv yuav tau ris koj nuj koj nqi mus tas ib sim neej li os. Txiv huab tais zaj laug, yog hais tias kuv tuaj pab tau koj es kuv tsis yuav ib yam dab tsi li, koj lub siab ho yuav tsis kaj li no los kuv mam li yuav los mas. Tiam sis mas tam sim no kuv tseem tsis tau xav tau hais tias xyov kuv yuav yuav dab tsi. Yog li ntawd, koj muab sij hawm rau kuv, hnub twg kuv xav tau kuv mam li hais qhia rau koj paub. Ua li los mas me tub Nuj Txeeg, tsuav yog koj lees lus rau kuv hais tias koj kam yuav xwb ces txawm yog thaum twg los tau, hnub twg koj xav hais tias koj yuav yuav dab tsi ces koj mam li qhia rau kuv paub los tau. Ua li los mas txiv huab tais zaj liab, tiam sis mas kuv nyob rau saum yaj xwb. Yog hais tias ib hnub twg kuv ho xav tau hais tias kuv yuav yuav dab tsi, es kuv ho yuav qhia tau koj li cas mas? Me tub, hais txog qhov no xwb tsis nyuaj li os. Kuv mam li kom kuv tus tub muab pov pheej rau koj. Koj nyob rau saum yaj, hnub twg koj xav tau dab tsi, los yog koj ntsib kev nyuaj siab ntxhov plawv dab tsi, koj xav tau kev pab, koj yeej meem hu txog kuv ntag. Kuv mam li tso peeb zeej peeb muas, mam li tso tub tso kiv, cov neeg muaj txuj tuaj pab koj nawb. Ua li los mas txiv huab tais zaj liab, yog li ntawd ces tam sim no kuv twb ho kho tau koj zoo lawm, kuv twb tuaj ntev lawm ces thov koj ho tso tib neeg xa kuv rov qab mus rau saum yaj os. Ua li los mas me tub, me tub Ntxawg thiab me nyab Ntxawg, neb yog ob tug uas mus tos me tub Nuj Txeeg tuaj rau hauv nruab tiv txwv no. Yog li ntawd, neb rov qab xa nws mus kom txog vaj txog tsev nawb. Tsis tas li los nco ntsoov muab pov pheej rau nws, hnub twg yog nws xav tau kev pab thiab nws xav tau dab tsi no los nws thiaj li yuav hu tau peb. Ua li os txiv, koj nyab wb mam li mus xa npawg Nuj Txeeg os. Tus neeg kuv hlub, koj tsis txhob tu siab mog.